Ассаламу алейкум, ағайын, той құтты болсын. Қайырлы кеш, құрметті тойшыл қауым. Тойларыңыз той қыласын. Құдалар, қош келдіңіздер. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Жұлдыз қарындасымызға тілеріміз. Алла тағала бақ берсін. Бақытты болыңыздар деген тілегіміз бар. Әсем ән бізден болсын, ағайын. Қабыл алыңыздар. Той той қыласын. Шайлауында жүрген жігіт бақ қой. Дос келді деп жасап жатыр анық той. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны. Нағыз қаза. Осы мәне танып қой. Әлекей, жастарға қошы мен тағайын. Шоқ! Әлекей, әлекей, қошы мен. Заман болсын, тарттарымыз заман болсын. Қош келдіңіз де? Жастарға қош емет ағайын. Жастар бақытты болсын. Алла тау Алтай менен атырауым. Арасы жалпақ жатқан атырауым. Бабамның ізі қалған әртасында. Санасам сарар шоқыларым жаратқан ығметіңе шүкір еттім. Жерімнің қонарыл еткен топырағым. Қара тау қазағына қалған күрін. Ұлы тауға сиетті дарқан елім. Бол дейді арнасында қуаныштан. Кәспейім арал балға шалқар көлім. Қане бірге өшеде, қанеке. Санға қазақ көрмей азап, қыран едім, мәңгілік жайнай бесін туған жерім. Өшеде, жастарға қошы мен. Әне! Тамаша! Келесі әніміз Ескендір Қасанғалиев атамыздың әні. Атамекен, білетініміз болса, қосылып шырқайық ағайын. Бүгін жұлдыздың тойында орнымыздан тұрып шырқайық, қанеке. Ал, қане! Жасыл жайлау, түкті күлім, көк күлім, көк күлімде көп ойнайман, көп күлім. Күннің өзі қиймай оны
тамаша, той құтты болсын. Біздің әніміз шөп болсын, ағайын. Барлықтарыңызды ортаға би алаңына шақырамыз. Ал, ортаға келіңіздер. Құдаларымызды ортаға алып шыға шыққан екен. Қане, нағашылар! Достар! Жұлдыздың достары бар ма? Қане, жұлдыздың достары! Қане, хоп, хоп, хоп! Ай-ай, тұмара, ай-ай, жүмені сүйе. Very good.